יעצט רבי ישעי' יענקל איז אוועק, מ'דארף אים מספיד זיין, מ'קען מען דורך גיין נישט מספיד זיין רבי ישעי' יענקל מרייזל, האבן מיר פארלוירן אזויפיל צדיקים דעם זומער, משלתה משמנה, שבת צוויי פארדעם איז אוועק רבי עקיבא ראבינאוויטש אין ארץ ישראל, עקיבא יוסף בן בנימין, געווען א איש קדוש, איש קדוש וטהור, דבוק אין אייבערשטן בתכלית הדביקות, דבוק אין אייבערשטן בתכלית הדביקות, מ'האט געזען ביים דאווענען, איך האב איינמאל געזען דאווענען דא געווען אין קרית יואל פלעג ער קומען, אבער מיך זען ברענגען רעדן פון אים, איז אויסגעגאנגען פון די ווערטער איך בין ריין, איך בין ריין, איך בין ריין, מיט דעם איז יצא נשמתו, יצא נשמתו בטהרה, געווען פרייטאג צונאכטס, ער האט שוין, שוין, דאנערשטאג האט מען געזען אז אז ער איז, ער ווערט שוואכער און שוואכער, האט מען גערופן דאקטוירים האבן זיי געזאגט אז אלעס אלעס פארלעשט זיך, אלעס, ער זאגט ער וויל אויסגיין אינדערהיים, ער וויל נישט ארויסגיין אין שפיטאל. אהה, קיצור האט מען נישט געווען אין שפיטאל, זיי קומען פרייטאג האט מען גערופן, זיי דאנערשטאג פרייטאג האט מען גערופן דאקטוירים, ער האט זיי אלע געווינטשן מיט ברכות זיך באדאנקט, זיי האבן זיך אפגעגעבן מיט אים, פיר דאקטוירים האט זיך געדאנקט, ער האט געווינטשן און געווינטשן, נאך א גאנצע צייט געווען ווען קען מען שוין מאכן קידוש, ווען קען מען שוין מאכן קידוש, אויסגעגאנגען פארן שבת, ווען קען מען שוין מאכן קידוש, נישט אויפגעהערט צו פרעגן, מאכן קידוש, געזינגען זמירות, התלהבות. און און איך מיין געווינטשן געבענטשט די קינדער, און ער פלעג אלץ דאווענען ותיקין, רבי עקיבא ראבינאוויטש האט גאנץ לעבן געדאווענט ותיקין, פיר דרייסיג פארטאגס זיך געשטעלט ותיקין, און און זיך געוואלט שטעלן ותיקין, איז געזיצן אויפן בענקל און האט זיך זיך נישט געקענט טרעפן דאס פלאץ אויפן בענקל, האט זיך גערוקט אהין אהער אהין, נישט געהאט מסתמא גרויסע יסורים, האט זיך גערוקט אהין און אהער אהער און אהין, האט אים איינער געפרעגט צו מ'דארף אים אפשר איבערטוישן די בגדים, אפשר אפשר איז ער געזען אז ער איז אז ער זיצט נישט רואיג האט מען געמיינט אפשר א אלטע מענטש קען זיך נישט פירן דארף מען דאך אינזין האבן אז ער זאל זיין ריין, האט מען געפרעגט צו מ'דארף אים איבערטוישן, האט ער געזאגט כ'בין ריין כ'בין ריין כ'בין ריין כ'בין ריין כ'בין ריין. יא האט ער נישט מוסר בטהרה, איז נישט אויסגעגאנגען מיט די ווערטער איך בין ריין איך בין ריין, ס'איז מיר דאך צוגענומען עפעס עפעס אויסטערלישע צדיקים, נישט קיין סתם איינס ביי איינס אנגעהויבן זעהן מיט ר' משה וואלפסאן נאך איינער נאך איינער נאך איינער דאס קאסובער רבי, ר' ישעי' יענקעלע. כ'האב געלערנט אין מאנטריאל, ס'טוט מיר זייער וויי, כ'האב נישט געהאט זכי' צו גיין צו זיינע טישן, כ'האב נישט, ס'איז א, ס'איז א, אין מאנטריאל איז געווען איינגעפירט אז בחורים פלעגן גיין עסן ביי ביי בעלי בתים, איז מען ביי אים אויך געגאנגען עסן, כ'דענק נישט אין מיינע צייט תשנ ד האט מען געווען, האט מען געגעסן ביי אים אדער נישט, געגעסן ביי באבוב, כ'האב געגעסן ביי רבי שלמה סופר עטליכע עטליכע וואכן, געגעסן ביי רבי יעקב אייזן, געווען א שס איד. אבער איך האב נישט געהאט די שכל אריבערצוגיין צו רבי שרון יענקעלע, ער איז געווען א לעכטיגער איד, דער ריבניצער האט נאך געזאגט אויף אים, דער ריבניצער האט אים געזען האט ער אים געזאגט אזוי האט אויסגעזען דיין זיידע אין דיינע אין דיינע יארן, אז דער ריבניצער איז געווען א חבר מיטן סקולענער ביים הייליגן שטעפענעשטער, דער רבי שרון יענקל. סקולענער רבי זכרונו לברכה האט דער אלטער ר' נועם אליעזר האט געזאגט אז עס איז מיר כדאי געווען אלעס דורכצוגיין אויף דער וועלט, צו האבן אזא אייניקל רבי ישעי' יענקל איז געווען א א א א טאטע רבי זאל האבן זיך אזוי באהאלטן ווי א פשוט'ער איד זיך זיכער געמאכט אזא פשוט'ער איד האט זיכער געמאכט אז מ'האלט אים פאר א איש פשוט מ'זעט אים קיינמאל נישט לערנען זיך באהאלטן. איינגעשטאנען א שטיק צייט ביי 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 נישט א מחוצף נאר א היימיש א קרוב איז איינגעשטאנען ביי ביי סקולענער רבי ס'איז געווען מלחמה אין ארץ ישראל ביי די סקאד מיסלס און ס'האט זיך אנגעהויבן דארט זיי האבן אנגעהויבן צו ווארפן rockets אויף ארץ ישראל היינט האט מען שוין נישט מורא באמת איז אין לך נס גדול מזה עס גייט שוין אזוי אן דרייסיג יאר לאמיך מיך דערמאנען תשנ א ס'איז שוין 33 יאר פון דעמאלטס ס'איז 33 יאר פון דעמאלטס וואס עס גייט אן אזא זאך אז מען ווארפט rockets אויף ארץ ישראל דאס גייט שוין אן 33 א נס וואס גייט שוין אן 33 יאר דאס איז נישט קיין נס האט מיט די מדינה דאס איז ניסים פונעם אייבערשטן קודם כל ס'האט זיך אנגעהויבן תשנ ד נאכנישט געווען קיין Iron Dome סיסטעם האבן געווארפן 39 מיסלס Scud missiles, יעדע מיסל וואלט געקענט איין מיסל געפלויגן אויף אמעריקאנע אויף א base פון American base, אמעריקאנע באזע פון אמעריקאנע סאלדאטן געהארגעט 500 סאלדאטן, איין מיסל, און אויף ארץ ישראל איז געפאלן 39 מיסלס האט קיינעם נישט געהארגעט, ניסים גלויים. היינט איז שוין אביסל מלובש אין די טבע ווייל ס'איז שוין דא Iron Dome סיסטעם איז אויך א נס פון הימל, די אייבערשטער האט מסדר געווען אזא סיסטעם. און אויך עס פאלן טויזנטער טויזנטער טויזנטער. נאך די לוויה פונעם פונעם פאריסאווער רבי'ן פון רבי עקיבא ראבינאוויטש איז געפאלן איז געווען האט מען געדארפט פארמיטן ס'איז געדארפט צו קומען צו פליען טויזנטער טויזנטער rockets. ערליכע אידן האבן געזאגט אז ווער ווייסט רבי עקיבא ראבינאוויטש האט עס נישט גענומען אויף זיך ס'איז געווען ס'איז געווען כ' אב שבת מוצאי שבת האט מען האט מען אויסגעראטן א אקציע פון וואס די רבי וואלט שיקן טויזנטער אבער די נס גייט שוין אן 33 יאר דאס איז א נס גלוי עס גייט אן דעמאלטס איז געשען די ערשטע מאל אז מ'האט געווארפן סקאטלענד אויף ארץ ישראל איז געווען אזא פחד אז מענטשן זענען אנטלאפן איך געדענק אין אונזער חדר אין ישיבה קטנה אין תשנ"א איז געווען א ארץ ישראל'דיגע בחור איך געדענק נאך אפילו ווער עס איז געווען געווען האט ער אים געפרעגט, דיין טאטע שרייבט עס דער נועם אליעזר שרייבט א צוואה צו זיין זון, שרייבט אים זאלסט יעדן טאג לערנען הלכות שבת, זאלסט יעדן איינציגן טאג לערנען הלכות שבת. ר' יענקל האט געהאט א כולל אין מאנטריאל, כולל פון הלכות שבת, זאלסט יעדן איינציגן טאג לערנען הלכות שבת. זאגט ער, איך האב דיך נאכגעקוקט א גאנצן טאג דעם פעטער, האט יענער געפרעגט, איך האב דיך נישט געזען לערנען הלכות שבת, איך וויל פארשטיין וואס דא גייט פאר, דו לערנסט נישט הלכות שבת? האט ער געפרעגט ביים סעניסט, האט ער געזאגט, דער טאטע האט געזאגט שרייבט איך זאל לערנען אינעווייניג, מען קען דאך לערנען אויסעווייניג. אבער דער רבי פלעגט זיך איינשפארן שעות אריכות נאכן דאווענען, און זיך געגעבן סדר אין א שטיבל, קיינער האט נישט געטארט אריינקומען דארטן, דארט איז געזיצן געלערנט מיט טלית ותפילין, פלעגט דאווענען שחרית מנחה צוזאמען ביי חצות, שחרית מנחה נאך חצות, איז געבליבן טלית ותפילין ביז די שקיעה, דאס האב איך געהערט אויך פון דעם אינגערמאן וואס איז איינגעשטאנען דארטן. דארט האט ער זיך איינגעשפארט און געלערנט שעות רציפות, עס איז געווען איינגעשטאנען קיינער נישט געזען, אבער אזוי האט ער זיך געמאכט ווי ער האט זיכער געמאכט זאל אויסזען ווי ער לערנט נישט. האט מען ווען זיי אויפגעשטאנען זאגט מען דער ווען זיי זענען אויפגעשטאנען איז געלערנט איך בין איינגעשטאנען איך געלערנט אין שערי יושר איך בין א צדיק'דיגע בחור האט מיך איינגעשריבן אין שערי יושר איך בין קיין אמעריקע איינגעשטאנען ס'קען דרײַ איך פלעג אויפשטיין זעקס צופרי גיין אין ישיבה דארט איז נאך נישט געווען קיין חלום פון זיך גיין לייגן דארט איז נאך געווען הויעך טאג ביים סקולענער רבי'ן נישט געווען אזא זאך פון זיך גיין לייגן איך ווייס אז עס קומט פון ריזשין מיין איך נישט א נאכט מיט שלאפן האט נישט קיין שום שייכות ביינאכט מיט שלאפן גיין. ר' יענקל פלעג איך הער איך אויך פלעג זיך כסדר מוצא זיין ברכת התורה צופרי פלעג לערנען גאנצעטע נעכט. על כל פנים האבן מיר פארלוירן אסאך צדיקים, וואס האב איך געוואלט זאגן, רבי עקיבא ראבינאוויטש איז געווען מורא'דיג דבוק אין אמונה, אמונה פשוטה, אמונה פשוטה, אמונה פשוטה, ער האט געלערנט פרי הארץ אסאך, פרי הארץ רעדט זייער שטארק, ר' מענדעלע וויטעפסקער רעדט מורא'דיג שטארק פון לעבן מיט אמונה, וויסן אז אלעס איז נאר דער אייבערשטער, וויסן אז ס'איז נישט דא גארנישט קיין שום כח נאר דער אייבערשטער, דאס איז אמונה, צדיק באמונתו יחיה, וועגן דעם די לשון מהר"ל, מ'קען עס נאכקוקן, דער הייליגער מהר"ל מפראג שרייבט אין נתיבות עולם נתיב האמונה, סוף פרק ב', סעיף ז' פרק ב', סוף פרק ב', טייטשט ער פארוואס איז בא חבקוק געווען דער לחץ? חבקוק האט אוועקגעשטעלט ס'איז דא איין יסוד אין די גאנצע תורה, צדיק באמונתו יחיה, זאגט ער פארוואס? ווייל אמונה איז דביקות, ווען א מענטש גלייבט אין אייבערשטן, ער פארלאזט זיך אויפן אייבערשטן, ער ווייסט אלע מיינע זאכן קען איך נאר בעטן פונעם אייבערשטן, דאס איז די דביקות, מיט דעם ביסטו דבוק אין אייבערשטן, מענטשן זוכן דביקות, אוודאי דביקות איז ושויתי השם לנגדי תמיד, צדיקים האבן שוין אראפגענומען די אויגן פון שם הוויה, געהאלטן שם הוויה פאר די אויגן, איך רעד נישט פון הויכע מדריגה דביקות, נאר לשון מהר"ל, כ'האב עס אויפגעמישט צו קענען נאכזאגן. בדבר זה, פארוואס טאקע הייסט עס די לשון המהר"ל? כענין המאמין שהוא מוסר עצמו אליו יתברך בוטח בו, ואין הסר משם יתברך כלל לשום צד, כי זה ענין האמונה שדבק בו יתברך לגמרי, לפיכך יש לו דביקות בו יתברך על ידי האמונה. ער האט מודה געווען פארוואס איז ברוך אוועק עמידה אין לאך איז זיך אוועק געוואלט גרינגער מאכן צדיקים האבן דאך געזען האבן פריער געשמועסט רצה להמלחמה קומט צו די גרויסע מלחמה די שווערסטע מלחמה אין די history דאס איז יעצט פאר משיח וואס אזא מלחמה אין קדושה מלחמה שמועסט זיין ווי מען רירט זיך ווי מען גייט ווי מען שטייט מיט די כלים מיט אלעס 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 מיט אמונה מיט ליצנות מיט כל מיני זאכן. מיט צניעות מיט אלעם אלעם אויף די וועלט, די גרויסע מלחמה האסטו ווי די עצה איז נצנו שם געגעבן דיך, דער אייבערשטער האט דיך שוין אריינגעגעבן אין דיינע הענט אריין, בן נצנו איז א לשון עבר, 2000 יאר צוריק שטייט שוין אין די תורה און די נביאים און צדיקים אז ס'גייט קומען די גרויסע מלחמה, ס'גייט, מ'האט זיך צוגעגרייט דערצו, דאס איז די מתנה האט דער אייבערשטער אונז געגעבן. דארף לאכן האב איך געטראכט אבער איך האב פירמע צו זאגן. בשם הקדוש האט ער נאמען געגעבן זיין נאמען טאכטער א נאמען אדל. און ער האט געזאגט אז ס'איז ראשי תיבות, האב איך געזאגט אז ס'איז אויך ראשי תיבות, לאך דיך אויס, פארוואס? ווייל די גמרא זאגט הן תרי בדחנא בני עולם הבא. תרי בדחנא זענען בני עולם הבא, די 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 פשוט פשט תרי בדחנא זענען משמח געווען אידן, האט דער בעל שם הקדוש געזאגט, האט אויסגעטייטשט די גמרא, כ'מיין דער בעל שם הקדוש אדער דער נשכיזער אפשר, כ'דענק נישט. הנהו תרי פתחני בני למאן פארוואס? שטייט אין ספר פון די שחיטה צום סוף ביי ריש פאות, כ'דענק נישט ער ברענגט שוין בשם גאט אדער נישט. הנהו תרי פתחני בני למאן וואס הייסט ווער ס'האט די צוויי געלעכטערס צוויי מאל לאכן, איינס די וועלט די וועלט לאכט דיך אויס און דו לאכסט פון די וועלט. איר קענט זיך זיין ס'איז א בן עולם, א מענטש זאל כסדר קוקן יענער לאכט פון מיר צו נישט, איז אפשר האב איך געדאווענט צו לאנג, איך ווייס נישט וואס, איך האב מיך געזעצט לערנען, ביסט געווארן א פרומער, רעדסט נישט ביים דאווענען ביסט געווארן א פרומער, היסט דיך די אויגן ביסט געווארן א פרומער, כדומה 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 כדומה. צו ער נעמט א כשר'ע טעלעפאן, ביסט געווארן א פרומער, כדומה צו א בחור וואס האט בכלל נישט קיין טעלעפאן, א עלטערע בחור, יעדער אויף זיין מצב. איינער האט מיר געזאגט אז ער ארויף אין גערער בית מדרש אין ירושלים, דארט איז דא אויבן פערציג פופציג טעלעפאנס, public טעלעפאנס, אויסגעשירעט, און ס'איז אלץ פארנומען, צענדליגער געלייט, הונדערטער געלייט האבן בכלל נישט קיין טעלעפאן, האבן שוין, זיי לעבן, זיי לעבן.